अकनबा तपस्यागी शक्तिना मी lai singbu maithiba pikiba mioi kayagi wari sing puran singdama sing thingamdana thengnari adubu Mahabharat ki manungda yauriba Savitri gi wari na aikoida mi lai amatagi maphamda haijadana masana masabu thajaba akhang kanba ningkhibada hongdaba amadi magi buddhina asiba kauba lai makpu maithiba pikibabu takli Savitri imabu chahi taraga nipan ningjabagi mahina madra leibaki ningthau aswapati gi sanak konu angakpa mairi gi mangalna pungan nganki mangaldu mang taknabagi mairi dagi thorakpa natte devi imana thauzanbiduna ningthau gi maphamda pinabiba machanupi gi angakpa mangalni imagi thauzalna phangba machanupibu maharaj aswapatina Savitri haina thonki Magi matik magunna henman khiduna Kumari Savitri Thaja yonjabagi matam yauraklaba phawbada ningthau macha amatana mabu taloi oigi natraga ningthau amatana mamau oigi haiba lakhide mapa ibungona macha ningolbu magi apamba nupa khanbagi maning tamba piduna Bharat ki mafam sin thungna koihanki magi khongsat manungda Savitrina Maraibagtagi tanthorktuna bonda leiraba ningthau macha Satyavanbu khwaidagi matik chaba amadi maga chanaba nupani lauduna mapukningna mabu mapuroiba oina khanki Kumari Savitrina mapagi konungda halakpada Devarsi Nardana Satyavandi ngasidagi chahi ama hek suba numita siragani haiki Aswapati ningthauna macha nupida Satyavan nataba topanupa ama khannaba haibada Savitri masagi wareptu hongto uyadana bonda chattuna Satyavan galu hongki Savitrina mamit udraba manemaku mapuroiba amadi muni rishi singbu thawai yauna seba tauduna mapan thongda yamna harau lei adubu magi nungdadi ghari gi pungja machai gi masak oiba awaba amana leptana chatli chahi amagi matambu ngaiduna numit adu yaugadaba numit humni watlingaidagi Savitri upavas tauduna karimata cha dhakhidre numit adu yauraklabada Savitrina mane makudagi yathang lauduna mapuroibaga punna bond chatkhi bongi manungda haira kaya heklaba matungda achouba khongnang bot amagi makhongda pothakhi Satyavan singjang paiduna singyan ba horakpa numit junglakpa matamda angakpa chaitheng amana magi kokta chaina phawhanduna masa pumba humangna punglap lagwan tharakhi mapuroiba bukupna senaribi Savitrina makeup adulak le khangladuna pakhatana mapuroiba bu matambak tamon khangna hipanki Dharmaraj jomna Satyavangi suksma sarirbu pasana punduna chingthoklaga makha maikai onna chatkhiba Savitrina uki akibagi masak oiraba jombu ubada Savitri masa pumba pangthaki mapuroibaga kainabada nupi oibi singna kap lau khongba du taudana leitana Savitri mapuroibagi matung induna chatkhi Dharmaraj na mahakkumayumda halhaunaba kayarak haiduna su Savitrina mapuroibana chatpa maphamda maasu matung ingani haiduna yakhide mahakna Dharmaraj jomga dharma punsi amadi achumbagi matangda yamna luba warising sanakhi Savitri gi wakhalon amadi lausingbu Dharmarajna yamna pamjaki da mapuroibagi thawai nattaba bor ahum piki aroibada Savitrina magi dharagi damak macha chama nijaki madu pikraba matungda Savitrina hangki madudi mapuroiba yaudana karamna nupi amana macha chama phangmangamgadage Dharmaraj magi wahi ngaknaba Satyavan gi thawai handokpa takhi Dharmaraj nokhi Savitri bu thagaladuna Satyavan gi thawai bu handokpiki Satyavan tumlambadagi mikap thorakpagumna mamit pangthorakhi Savitrina harao momon minokka loinana mapuroiba bu yengjakhi warishina nupi amagi thauna lausing amadi nungsibagi sakti da asiba bu maitiba piba ngamki haibagi saktam adu
ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯛꯅ ꯋꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯕꯣꯠꯀꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯖꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯄꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯒ ꯁꯩꯇꯕꯥꯟꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯄꯨ ꯑꯈꯪꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯧꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ, ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯌꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯂꯣꯁꯣꯐꯤꯀꯦꯜ ꯗꯤꯕꯦꯠꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯙꯔꯃꯔꯥꯖꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ, ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯄꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯠꯅꯕ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯕꯣꯠ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯄꯤꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯁꯥꯏꯟꯁꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯚꯠ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯚ꯭ꯔꯇꯅ ꯄ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯩꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯖꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯤꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯂꯦꯟ 29 ꯄꯥꯟꯕ ꯚꯠ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯚ꯭ꯔꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤ, ꯋꯥꯁꯛ ꯆꯦꯠꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫